ngaba dade ndihamba nabo. Kusemveni kokuthinjwa kwabantu bakaThixo uHagayi uthetha emveni kweminyaka 18 uKoreshi oyise iBhabhiloni. Emveni koba oyise iBhabhiloni wakhupha umyalelo othi amayuda la ayesekuthinjweni ukuba abuyele kwaYuda elizweni labo lokuzalwa. Ilapho lelo sikulo. So kuyo yonke lento ibithethwa apha nguSister Madlingozi noSister Mnyamana, icangatha kwimeko yakwaYuda elolo hlobo. Kukubuyiswa kwesidima sabantu bakaThixo emveni kwexesha elide lobukhoboka. And now uHagayi apha kulento uThixo ityale kuye ayizisa kwaba bantu. Zigilda zakowethu, kunabantu who are still stuck kwiYerusalem yangaphambili. And now uthetha noZerubhabheli noYoshua ngokomyalelo kaThixo. Ngoba imeko yaba bantu iselapha engqondweni kubo. Lento uThixo bakhuphela kuyo okanye abazisa kuyo ngoku ayikatyhileki. Phakathi kwezinkokheli ziphume namayuda eBhabhiloni ngokukhokelwa nguZerubhabheli noYoshua. Now kukho abantu abasenengqondo yala tempile yayenziwe nguSolomoni ngaphambili. NgokuThixo uzama ukususa lo mindset yokuba na njengoko bebuye eBhabheli abaseyiyo la number babeyiyo ngaphambili, because abanye babhubha ezweni lokuthinjwa. And so uThixo ususa imindset abanayo yeYerusalem enkulu ngaphezulu kwale yayenziwe nguSolomon. Uthi uThixo kubo ubukhakawuli abukho kwi-structures ne-infrastructure of the building, kodwa ubukhakawuli endibuzisayo bubukhakawuli of the presence kaThixo emveni kokuthinjwa kwaba bazalwane iminyaka engaka. Batsho aba bazalwane basuka apha bathi, mandithi kuni izigildas, akuphelelanga apha, kukhona kungcono kuzayo. Kukhona uThixo asakuqonqayo
Masingajongi itempile kaSolomon. Masingajongi izolo ngoba besindawoni na. Kodwa let's trust the process uThixo ayenzayo ngalomzuzu. Isengenze ngoba ebomini bakho awukho kule ndawo ubudinga uzobukuyo ngalomzuzu. Akonakalanga nto ke noxa kunjalo. uThixo yena usekhona. Isengenzeka ngoba xa ubuhlela ubomi bakho ekuphumeni kwenu kowenu okanye emakweni awukho kule ndawo ubudinga fanuba uzawubukuyo by May 2025. Kodwa uThixo usekhona ebomini bakho. uThixo is still rebuilding. Laa nto wawuyithandazela kuThixo, it is still work in progress. Kuthiwa mandiyitsho apha mfokatyanki xa uzosithandazela kuthi ubomi bakho ukuba ubonakala ingathi ziziqwenga zaphukileyo, ngoku ufuna ukwakha into engcono, zikhile zakowethu. Know that God is still at work. Bathi abazalwane, okudlulileyo nokwadlulayo akusiso isiphelo sakho, kodwa kusekukhulu okuzayo. Uthatha loo nto wagaya apha ukuba busezabukhulu ubukhakhawuli obuza kubakho. Bathatha loo nto babazalwana apha that le tempile yakhiwayo ngoku uThixo uzaba khona phakathi kwayo. Yaman, ukwakhiwa kwetempile doesn't happen overnight. Zikhila zakowethu, ukwakhiwa kwetempile ayonto ekusikhona okanye igqibelele, kodwa yinto ethatha ixesha. And so for ubukhakhawuli bukaThixo ukuze buvele, we need to be patient with God. uThixo umsebenzi awenzayo ebomini bakho awuzusa ngomso ugqibelele, kodwa uzawuthatha ixesha. Baza kungqina aba bazalwana babesithi xa besokha itempile, bathi bakushiya idonga lusezantsi kwefestile, bavuke ngomso kudiliziwe baqalele phansi kwi-foundation, because in the process of rebuilding bazaba khona abantu who will be against the progress. Bathi ngokuzamazamana nobomi bakho, kodwa bona bafike ngobumnyama bengasenabhalati and destroy whatever it is that you are trying to rebuild. But uThixo, let's be patient with the progress of God. Ngoba uThixo uzisa usuku olukhulu oluzayo
Zigilda zakowethu ngoko ke uyangqina umculi wamawisile uyangqina umculi wamawisile kuba uneme kwenjalo ubuneme kwenjalo bomini bakho. You are trying to repeat, you are trying to seek elakasa thethangalo uHagayi apha nobukakauli bukathixo. Zigilda zakowethu siyalimemela kule ndawo ungagoduki usaqinanisekile ungagoduki usaqinanisekile unala ngingane yetempile kaSolomoni yakudala kodwa uThixo uthi kusasa nje masigoduke siyazo ngoba itempile uThixo zanayo iza nobukhakhauli obukhulu kunobuya bangaphambili. Zigilda zakowethu iRhamente engcwele evuma ukuthandaza ngoko ke siyanimema okoba kukhona ubani othi xa sigoduka urhalelo konye ufuna okoba ezazinto abeqineke zizo kwixesha langaphambili azosishiya kule ndawo. Siyanimema ngoba uze nentlungu zakho uze nezo ntlungu zakho kuyo le ndawo. Zigilda zakowethu uze ne-doubts and your unanswered prayers uze nazo kule ndawo. Imibuzo onayo engaphendulekiyo in your daily prayers kodwa sikholelwa ngoba xa sifika apha buphela bonke ubuthathaka bethu. Rhamente engcwele ethandazayo ngoba kaloku sikholelwa ngoba xa siguqa apha bupheliswa bonke bethu ubuthathaka. Kulapho khona sikubonayo ubukhakhauli bukaThixo obathetha ngabo uHagayi apha. Zigilda zakowethu ngoba uthi uThixo andikagqibi ngawe noba ubomi bakho ungabubona ingathi abude buhlangane kodwa xa sigoduka ndiyanimema bantu abatsha besithili seKapa lethemba ngoba ungagoduka uxakanisekile kodwa phambi koba ugoduke uzowumapha kule ndawo uzicele zonke iintsizi zakho phambi kobuso bukaThixo ngoba kaloku baziwa nguwe yemani baziwa nguwe ubukhakhauli obunqwenelayo kuThixo. And so akukho mntu namnye ozoma on your behalf acele kuThixo okanye aqale iingxaki zakho phambi koThixo kodwa nguwe wedwa obaziyo ubunzima bentliziyo yakho. Nguwe wedwa okwaziyo ukuxakaniseka kwakho ziingxaki. Nguwe wedwa obaziyo ubukhakhauli obunabo kwixesha lingaphambili. And so nguwe onako ukumxelela uThixo okoba injani le nto uyirhalelayo noyinqwenelayo kuwe.